Tenkaraki irmoruak oiting'o nelau aisabu naa iyie kura neponu aiturituri entae amanimana tene. Etudumua apa Enkai iltung'anak ootudumua telde kerenket oora okuni. Nedumu iyiook ilootudumua tene. Niting'oki. Keji ake maape nkaisabuni ole Kitoroko orikito. Neji taa ekiman ainyang'u iltung'anak neji ekilak kulikae. Encho itayu nena ropiyiani muj paa kepuo aatoni te kotoi enaa enapa kitok olotu. Amu etuno naa Enkai iltung'anak ore dii peeya ole Langas Netudumua Enkai Aruasa, neinyal inkeek 14. Naa ole Langasa apa eyieu Enkai ina olong. Ore dii peimu ninye ole Tong'oyo ele sai otii, naa ololoigero oowa lelo tung'anak ang'otu taa nkeek 10. Etudumuaki taata olaya peeya ole Kirokor kura. Nemeyiolo ilkumok kake ipuonu aayiolou. Naa ata ninye tele osho duake, egira dii aanya nkaisabuni oopeny neji, ijo ekiriamakino taa idia kop aasaru, erikito iyiook ole Kirokor too nkeek ong'uan. Kai iyieu atumie nena neme ne ngutunyi? Metaa ing'arie iyie kina nemang'arie nanu. Mairiamakinoto ine amu mirromomi, ore oloisho Enkai omon nelo arik olosho. Neeku kajo nanu meekure aata ilomon kumok.